Los meseros y nos hace el favor de quitar unas mesas porque la gente, estoy seguro que no va a caber la gente. Si pueden quitar las mesas de allá enfrente para que pues tengan espacio, tengan pues más libre espacio esta noche. Se los agradecemos esta noche. El sonido que pega con mano dura. La sensación de ese sonido es inexplicable. Sí, señor. Ok, nos dicen que unos temitas más y nos vamos a la partida de pastel esta noche, sí señor. Señoras y señores, así estamos iniciando labores, así estamos dando comienzo esta noche con la música, el sabor y el estilo del sonido gitano en este programa. Por ahí si pudieran quitar unas poquitas de mesas para que pueda bailar la gente que viene de afuera. Sí señor, porque eso vienen a bailar, a disfrutar de esta bonita noche por parte del sonido gitano. Hoy en este programa, ya trajeron el promo, vaya, chingada, no nos habían traído nada. Pero bueno, hoy en esta noche, vámonos señores, vamos a bailar sabroso, vamos a echarle candela esta noche, porque viene la presencia de sonido Sistema Nerón en un ratito más en este programa. Buenas noches, bienvenidos. Vieja amiga oscura. Otra más. A ver, Otra compache. vez quisiera hablar. Compache de las que sabes hacer. ¿Dónde está el pinche compache? ¿Dónde está el pinche compache? Ya sabes que le haces así y le revuelves. Saben, chingo. Bueno, esta noche, ¡vámonos! Vieja amiga oscuridad. Sí, señor, esta noche. Otra vez quisiera hablar. Porque he tenido nuevamente una visión que suavemente Como dice, cambiando mi manera de pensar. ponme luces, maestro, para que puedan bailar, puedan sacar una parejita, porque luego sacan a bailar puras feas. En el silencio. ¡Vámonos! ¿En dónde? En el silencio. ¿En dónde? Música del silencio. Esta noche. Caminaba yo entre la niebla y la ciudad, por calles frías y desoladas, ¡Ándale! una luz blanca y helada ¡Que baile el domingo! brilló mis ojos y también brilló la oscuridad, la vi brillar y la veo en el silencio. Y dice, Alá, mi Dios, y dice, esta noche, gracias por darme esta nueva oportunidad y esta vivencia de poder interpretar algo de reflexión. Gracias, gracias. échale. Y como dice, En la desnuda luz miré los guacherocos de Colombia. 1000 personas, tal vez más. Música con sabor. Gente que hablaba sin poder hablar, gente que oía sin poder oír, y un sonido nos envolvía sin piedad. No puedo oír Oye, el sonido del silencio.
noche la gente del Nopalillo. Sí. ¿Cómo dice? Entonces yo les quise hablar, ¿Qué qué? entonces los quise ayudar. Échame las luces, maestro. Los como hermanos, quise tomarlos de Sigue. mano, pero no podían despertar ni entender, y me hundía en el silencio. Se arrodillaban a rezar. Aquella luz era su Dios. Mire cómo dice esta noche. En la desnuda luz miré 1000 personas, tal vez más, gente que hablaba sin poder hablar, gente que oía sin poder oír, ¿Cómo? y un sonido nos envolvía sin piedad. Lo puedo oír, el sonido del silencio. Silencio. Esta noche. Entonces yo les quise hablar, entonces los quise ayudar, Sabroso. sentirlos como hermanos, quise tomarlos de las manos, pero Ándale. no podían despertar ni entender, y me hundía en el silencio. Se arrodillaban a rezar. Aquella luz era su Dios. Otro cachito se va. Yo les grité que despertaran, que la verdad Esa voz. allí no estaba, que los profetas no son luces de neón, y que Dios siempre habla en el Se va. silencio. Ahí nada más esta noche. Damas y compañeros, estamos contentos porque, oye, hoy sí estamos trabajando todo el equipo, sí señor, aquí en el Nopalillo, donde estamos visitando por segunda vez en ese bonito lugar. Hoy en esta noche para videofilmaciones el Dani. Tiene frío el Dani con su gorrita esta noche. Bueno, hoy continuamos de esta manera, sí señor.